That's our queen. Yes. He's just booked ride to the airport. I think it's She wants to take off. Priceless. Are you not about to take off? But I know I'll post it when you've taken off and landed. See her fans in the shop videoing her. Let me show their leg. Yeah, people's legs. They say they don't like me showing their face. I've been showing their leg. Their legs. Oh my goodness. You see how it's coming out? You see how it goes? Emeka, you could have brushed this one before I started. She's in a hurry, guys. Yeah, that's why I have a flight to catch. I'm not going. I'm gonna cry. Sorry. Guys. Don't worry, I'll bring, what should I bring for you guys? Chocolate. Chocolate and Dubai. There's a shop where there is. So you face me enter. What is the meaning of this thing? I don't understand. They love Dubai, oh. Only you by yourself. Emeka, this queen we have to be. Nothing will make me not to be a queen in my next life. So me and you brush the other side. And that's why this hair was not ready. I thought she was joking. Eh? Dubai that is locked. How you reach there with your queen? Maybe order the ride. Guys, it's not as if the queen uses ride though. Our driver is going for school run alone. Yeah. Queen is responsible. I go explain tire. I go explain tire or more. It's okay to do ride sometimes. Wow. Humble queen. There's nothing wrong with it. There's nothing absolutely wrong with it. And international airport. Wow. Priceless. Priceless, I hope you're not going to post this thing. I beg you. No, I'm not posting it. But I beg you in heavens, or just mute all the conversation. Wow, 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 wow. They're about to reveal the edges, guys. Wow, wow, wow. Everybody clap, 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 clap. Emeka, yeah, it's time to International airport is not one, it's just one. Just one, as they are looking at her. As they are looking at her at the airport, they will say it is her natural hair. That is the vibe I want. I don't want anything. Guys, she can't even sit down for us to do this. We're doing this in 20 minutes. I'm in a hurry. So please, please, please. Bye. Just needs to my flight, personally. No, you won't miss your flight. I promise. Guys, on a serious note, she's going for something very serious. I don't even know how we're going to explain this to Nigerians. No, I'm not telling anybody. Sorry. It's so nice. I said, how much are you going to pay me for wearing this? Because You look no, she did that to intimidate me with her fans. And once she writes this thing now, they'll start writing, "Pay the queen, pay the queen." Don't wish intimidate. I said, don't let me talk. Oh. If I talk now. Oh my God. Oh my God. I hope it's going to be like this. I don't have. Yeah, just brush. Just brush. Because it's kinky. Let's decide you give me brush. I don't think I have brush. They lost your brush the other day. Oh, yeah, yeah, yeah. Who carry this one for me? No, no, you need to do the edge. Come and cut the edge, yeah. Burgundy hair. The bones. Where's the burgundy one? See the burgundy one. When I couldn't so bad, there was no time. The hair. Thank you. Hey, hey, sorry, ma. What is this one longer? No, it's the same length. I like it. I like how it is. My people, our Queen May too get a lot of beautiful friends around her. I just want una listen to her beautiful voice too and enjoy seeing this woman talking. Oh my goodness. You see the way people are making her happy. People make her smile. She have a lot of people at her side, at her back, at her front. Ah, Baba God, give us better friend o. Give us better associates. Friend, millionaire friends wey e know better. Na im our queen dey associate with. Friends wey e know what it takes to associate. Friends wey e no dey heavy. Face wey no dey bad bite, na im Queen May dey follow, my people. Omo, e sweet us berekete like this. May God continue to bless all the good, good people Queen May is mingling with. Yes, so cute Mr. Honor, Priceless, and all and all. Una own no go spoil. E go begin dey better for una. See the way her Queen May fine. Oh my goodness. See her hair, see her body, see her face. Without makeup o, na im we dey see. I see the reason why whenever you dey with Queen May, all her friends, dem go begin dey make Queen May dey laugh. Dem go begin dey tell Queen May say make you no worry, everything is gonna be alright. Oh my God. People that are with Queen May are the one giving her sweet vibes, more vibes. She no even get time wey she wan take dey think. She no even get time wey she wan take dey look anything. My people, no be small thing o. It's good to be good. E dey pain me say some people no know wetin dem get. Say until you lose am, you no go know the value of what you have. Na im be wetin happen to Yo Yo Yo. You've lose the queen and you don't know the value of what you have. That what you have have a lot of potentials in her. Everything is set for our queen. Just because of say you be person wey dey glutton, you no dey stay one place. You dey running, running up and down. Na im make wetin happen to Yo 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 happen to Yo Yo Yo. So na im make Yo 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 begin dey follow, follow. Na this one dem dey call follow, follow, baby, baby. Yo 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 no come gree stay for one place at all, my people. Wahala no too much. See the way our Queen May is looking more younger, looking more sexier every time. Her smile is natural. She no dey fake am o. While some people go come the internet space, begin dey fake smile, begin dey fake talk, fake catwalking, fake everything about juju na fakey fakey. She dey fake. They wan try make dem be like the queen, but they no come fit. I dey tell them say, Queen Juju, whosoever or people, Yul Edochie, you no fit be like the queen. The queen is the queen. Na the queen we know, na the queen we sabi. Na the queen na get all the vibes. So why una begin dey waste una time, dey waka dube, dey find wetin una wan do up and down? It's only the queen that can be the queen. My people, no be small thing. May Edochie carry go. You be woman wey e full of stars. You be woman wey e full of glory. They no fit cut your glory short at all. They just dey waste time, dey waka dube. You don come to come tell all women out there, stand up to your ground, to your feet. You can do it. Na im be wetin we all see in your hand.